Mae'n llyged ni nawr yn canol. Yma yn y prif gylch, Lowri Reid yn gwmni fi wrth i ni edrych ar bencampwriaeth y Merlod Cymreig. I ni'n cyrraedd yr uchelfannau bellach, Lowri. Odyn, a mae'r safon wedi bod yn wych yn yr adran yma eleni. Y niferoedd wedi bod yn dda i gymaru â rhai blynyddoedd cynt hefyd, so braf iawn i'r beirniad Mrs Edwards bod y niferoedd wedi dod ma'n tu blan iddi. Heniarth in the mood fan hyn, o'r march Tŵr y Fel Houston a'r gaseg Heniarth Toodaloo. A hwn oedd y pencampwriaeth y male champion, so o'r rhai gwrwiaidd, so Steph Mansfield fan hyn efo Jan-Pete Moonwalker. Rob Jones yn ei alw yn beiriant perffaith, yn symud fel peiriant. Odi, mae fe'n symud o'r crin. I fo'n deg iawn i Steph ar y teg, mae anifeiliaid o hyd yn mynd yn dda iawn. Mae'n bod yn rhoi gwaith, orio o waith mewn iddyn nhw. I chi'n ymuno ni yn y prif gylch wrth i ni edrych ar bencampwriaeth y Merlod Cymreig, yr adran B. I ni'n dechrau dringo i'r uchelfannau bellach. Lowri Reid gyda fi. Fyne Heledd Cynwal hefyd yn mwynhau y wledd sy'n blaen ni yn y prif gylch ar ddornod ola y sioe fawr yma yn Llanelwedd. A mae wedi bod yn adran gryf iawn. Ti di cael dy blesion fawr gyda'r hyn wyt ti di weld? Do, mae'r ddau pencampwriaeth o ran yr gwrwaidd a'r benywaidd, mae'r ddau nhw'n siampl dda o'r bryd. Mae'r ddau wedi wneud yn dda iawn mewn sioe blaenhorol tymor hyn. Efo'r gaseg Moel Garnedd Mimosa wedi bod yn pencampwriaeth lan yn y Royal Highland yn yr Alban. A Jan-Pete Moonwalker fan hyn hefyd wedi bod yn champion yn Royal Cheshire. So mae'r safon yn uchel iawn rhwng y ddoi hyn. So ni'n tybio falle o ran y teip mae Mrs Edwards yn cadw adre, falle mae gaseg bydd i'n mynd, ond mae'n troi nhw i'r ochr nawr a bod ni'n gallu cymharu yn well eto. So mae i fod yn deg iddi mae wedi rhoi sylw mawr i bob un ceffil trwy'r adran. Mae'n cymeryd i amser, mae'n edrych yn fanwl, a nawr mae'n dod i'r pinnacle. Ac yn rhoi parch i bob un o'r creaduriaid, ac bob un sydd yn dangos hefyd. Dyma'r un oedd yn ffefryn gyda Rob gyne, Jan-Pete Moonwalker. Reit, ie, fydd yn diddorol. Mae hwnna'n symud yn dda iawn. Fel wyt ti'n gweud, mae'n dibynnu os mae'r symudiad neu'r wedd mae'n mynd amdano fe. Na ni ar gaseg. Da iawn fe, da iawn ti Lowri. Gadw ni hwnna'n dawel, efe? Ar y ferchog. Mor bles i David. Mae'n gweithio'n galed iawn i'r cyffyle. Mae'n wedi cael siwrne hir. Sy'n ni'n tybio leia rhyw 6-7 awr i ddo lawr yma. So, edrych i nhw bod nhw wedi cael y pencampwriaeth yma. Atgoffa ni o le maen nhw wedi teithio eto? Sorry? Atgoffa ni o le maen nhw wedi teithio? Lan o Ayrshire, so lan yn yr Alban ar Lanarc, lan yn yr Alban. So, maen nhw wedi cael taith hir i ddod lawr, ar y deg. A mae'r gaseg wedi cael ei magu a cael ei perchenog o'r brydfa Moel Garnedd sydd yn Bala, ond David yn ei arwen nhw ar eu rhan nhw. Felly fydd yna dipyn o ddathlu yn Bala hyn o hefyd? Bydd. A na ni wedi penderfynu a mae e'n derfynol. Mae Moel Garnedd Mimosa sydd yn mynd â phencampwriaeth y Merlod Cymreig.
Well, there we are, ladies and gentlemen. The females take the top awards in the Section Bs today. The Championship, the Coed Coch Perpetual Trophy and Championship Rosette. Dyma ni, dyn ni gweld Moel Garnedd Memosa'n cael llun arall fan hyn. Lluniau ma'n holl bwysig. Mae'r foment fawr, mewn blynyddoedd ddod, felly bych chi'n mynd cofio so'r lluniau yma sydd yn dala. Maen nhw'n mynd fyny ar y wal, dych chi am byth. So mae'n bwysig cael y lluniau gywir. Ar ôl taith hir o'r Alban,